Hello guys, norok bahai tong bai. Jotono kaham krungno tongo hanai kha khlayo. Tini hanke ang norok ni bagoi ani school jorani kaisa funny story no tubui phaika. Story tamona tuyoi norok thumbnail te title no gini saiman bai khna. Hanke asuk ler la woi. Let us get us started. शुरू करो प्रोग्राम Kokungkha 2012 jora ang class 7 no tongpruni class 7 hinke ta si class hokjak no tabungni jorani chorai rokse class 10 no pori tongphana yang besakhe chikon chini jora khe class 7 no pori nai no bora raja khai so ani school lungkha belai hasam kuchuk abo hasam kamang no lengai jayungi thango school ni bumung ungkha don sora SB school arno ang class 1 ni simi class 8 jora poriu salsa school annual sports ni bagai practice rok khlairi tongmani aboni bagai adino class rok asuk unglia daktino khechuri chari rikha khechuri chabai kheno practice ang khechuri chana sakangno bohogle derawai signal ri tongjak no haifano no porbalam hanai khechuri chai reja khata chini school ni hand pump eba kolbo hasam ni tolawase hanke o hasam ongkhori mairang suna thangprokhe ekdom kuprutui ongkha hanke no ang mairang khitari agana boini toilet tongmao phatchake ma hapkha habbai pen ni hup khuluk dropsiko hanke no porot sage lokhlai ririkha pen phanusi khuluk manlia hup simisi khuluk dropku penosi jotto nangbaisio ses Apurke phatchake toilet no pen sui teisa kanoi siring khe mairang tisai kolo suna bagai thangka a kolo tei khoroksa ani slai kaisa class senior bobo mairang sui tongo ajora henke ang aro thangke no bosao tamo khi bahai phaise yang angle wansuk tongmani mongsa angla khnai ang pen bu kahamke tui bai sipaijak bahai rok phaigla khnai abose bahai hanai sama khnaboi angla simani ses olokhe ani memory obo idea kaisa phaika lasi titing no saka ang angno thaisingo sabjani khi tonjago kafigi rijakha abono monam tongkhna hanai saka tabuk ani o khi bahai bai to ang school thangman glak thangkhena boi jot bahai man bai nai henke afro ang bono saka ani bokrok sai tongkha ang kisan nogo thangi phaigna nung ani mairang tlangoi thangradi bobo tlangai thangka so ani nokbo school bai asuk chal thaya dati ke khaisigi thangai tei kaisa pen selai kanai nakha henke olo school thangkhino kebu phan saiman lia ang khi khopor kha hnei o story no ang kebu baibo share khlaiyakho tini norok baino puila share khlayo so norok ni logibo school rogo obahai mungsa incident rok ngkhana hayada so comment khlai sari lasina koroi chung school jora rokno belai no miss khayo tamni henke a jora ni memory rok ngkha thakplaiya paiflaiya memory rok norok ni logi teibu obahai school jorani story rokno ang buskang jora share khlainai so norok jotono no hambai paithak jora video nai tongma bagai norok tumong channel ketalungoi tongkhe subscribe khlaina tapokdi tei ani Instagram no tabuk bo follow khlaijak yakho hanke tabuk no follow khaire de hambai jotono thank you very much malai phinai haino hai ketal video bo thank you 많이 더 카티 발시리 힘들다 힘들다 저랑 나랑 힘들다